Kambing gua bisa pada mati, weh. Tuh, bocah gawenya udah dua. Biasa banget. Ngarit, ngarit. Ngarit, tuh, ngarit, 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 ngarit. Enggak ah, mau diupahin mau. Ya udah, dia upahin. Dia mau berangkat. Nganterin dia 200. Ini ngarit nih, gua upahin nih. Sekarang 200 ya. Bang. Main. Iya, Bang. Ernie ada, Bang? Agak ada barusan bisa pergi. Sama siapa? Babanya. Sama babaknya. Ya duduk dulu ya. Duduk. Duduk dulu, duduk dulu, duduk dulu. Tadi pergi sama babaknya. Heeh. Baru nyari ati babaknya. Jadi saya suruh ngarit nih, Bang. Itu nyari empan. Ini ke babak yang nyuruh udah Ah. nyiapin. Heeh. Sekarang lu nyari nih empan sono buat empan kambing. Ke sono. Penuhnya biar bapak lu resep, Heeh. lu biar Iya. resep, mah Iya. lu kan ntar Iya dah. diangkat jadi mantu. Iya. Penuhin ya. Ntar kalau ada Ernie salamin ya. Ya, Kita datang ya. Heeh, ntar Ya. kita bilangin. Kasih ya, Bang. Heeh. Belanja kali ke warung, tungguin be. Lah ini motornya ada. Iya, kalau datang orang bawa teng-tengan mah malu. Mana ini cowok Erni? Tungguin be, lagi belanja. Alaman Gua udah bilangin tadi. Kan udah nungguin ya dari tadi. Ya iya, gua udah bilangin tadi di dalam. Ngapa nggak dipanggilin? Ngarit di mana ini ya? Rumput pada di lahannya pada dipagar semua. Bang, gimana nih? Penuh aja. Bagaimana apanya sih? Ya oh no no, Ernie cowoknya. Tenang be, itu mah urusan gua. Nah, ntar tuh Ernie nyariin tuh gimana ini? Bilang lu ngomong apa nih kita? Itu mah urusan gua, tenang be. Lu tungguin sini. Lu mau kemana? Kurang marem gua. Tenang be. Lu mah ntar kalau Ernie datang lu temenin be. Ya. Mau kemana emang? Tenang be, udah lu diem-diem. Ya lama-lama. Gua kenal itu bocah ya. Siapa ya? Cowoknya Ernie bukan ya? Ngapain itu dia? Mana itu bocah? Cowok Erni mana? Pergi ngetanin. Masa dari nyuci piring sampai udah rapi sampai ganti baju nggak datang-datang nyampe-nyampe. Dari gorengan kali. Itu motornya ada. Jalan. Dia makan hitam orangnya. Lah emang hitam. Udah hitam, ya biar Terus sehat. apa? Terus apa? Terus apa? Ya lu lagi mau opsi hitam begitu. Ih. Ngapain lu? Apa? Ngeliat cowoknya Ernie nggak ada di luar. Iya, itu baru inget. Itu cuma Ernie yang bulu kan ya? Mm-mm. Lewat tadi sini. Lewat. Mana ya? Kayaknya ke makam deh. Hah. Kerjain lu yuk. Kerjain. Heeh. Yuk. Emang apa? Ya tenang boy, itu bentar urusan gua. Mau diapain? Yuk dulu ikutin gua yuk. Yuk. Ini malah kagak ngapa-ngapain. Kalau balik lagi. Lu diem dulu sini dah, gua paranin. Bohong. Bener, gua paranin diem-diem sini. Awas ngerjain. Erni ulek. Bang, bang. Mau kemana? Hah? Mau kemana? Milu-milu. Oh, ikut-ikut baik. Ya, mau kemana? Udah lu mah ngikutin we. Gua mau ngerjain cowoknya Erni. Kesianan jangan. Ah, belum marem gua. Agak anu gua masih Bagian- dendam bae kaki gua dilindas. Bagian- bagian. Tapi Ayo. udah Erni gimana? Udah lu mah Diem, urusan diem. gua. Lu kalau mau ikut ikut, enggak. Takut sono. Buset dah, kuburan mulu lah kayak ini ya. Bagian dah, demi Erni ini mah. Tibang rumput sekarung mah gua bisa apa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hujan dah ini mah. Bang, itu mau apa? Tenang bae gua mau ngerjain. Mana? Tadi kan udah kemarin. Lagi di situ doang. Gue yakin nih deket makam kali ya. Kalau emang siapa kata lu? Ini lihat makam yuk. Ya berisik. Beneran iseng ini gua. Ini. Bismillah, bismillah, bismillah. Ini. Bismillah. Ini. Narik tuh dor bungkus. Pan. Lu sekarang lu dandanin gua. Tunggu dia bagaimana? Gua terus jadi pocong-pocongan. Ntar bocah sawan. Yakin amat. Hah? Serem ah. Oke. Orang apa? Orang sama apa? Gua tanggung jawab. Itu pakai gua sini. Bener ya? Iya, pakai sini. Oh, ketahuan. Astagfirullahaladzim. Lu. Astagfirullahaladzim. Makin deket baik gue ya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Makin deket baik. Astagfirullahaladzim. Makin deket baik. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Udah ada. Alhamdulillah. Udah ada. Alhamdulillah. Ada. Marem lo gua kerjain. Hapus lo. Hah? Eh, buset, ngapain ini bocah? Hah? Lah, lu. Din. Lu bocah ngapa? Bangunlah. Eh, Dil. Pak, Cina. Lu bocah ngapa ini? Eh. Nah, lu kampuan dah gua. Lu kemana nih bocah? Ngapa? Pingsan. Tuh kan Lu kata gua jangan segala main gituan. Ah, Ya kan gua mah bercanda biar marem bae gua mah. Eh, bangun. Lah, berat. Gimana? Bilangin Erni. Lu parahin Erni gini bilangin pingsan. Kita bilangin. Tapi jangan ngomong Jangan ngaku dipocong-pocongin. dipocong-pocongin, ngomong, ngomong gimana? Jadi bilangin Bilang pingsan gitu. pingsan di kuburan ngarit ya, gitu. Ya udah. Bilangin sono kita buruan. Ini bagaimana? Gotong. Berat banget. Wah. Ngumpetin ini ah, ntar Erni ngamuk lagi. Lu sih Ya, ide lu. Eh, tuh, mana ini? Ih, tak udah lagi besi. Oh no, cowok lu. Apa? Tahun jo pak ke sono. Emang lu apain? Lah kayak apa namun baru nyusul tadi. Yuk yuk lihat yuk. Tuh kan dikerjain kan emang kurang ajar. Apa tadi nih gua di badannya. sini sama lu. Yaudah deh, selesai, Eh buruan buruan. Gimana sih kok ada di makam? Tadi katanya beli gorengan. Nggak tahu. Dikerjain nih. gorengan. Lah, saya mau ngerjain. Itu ngapa pingsan di makam? Eh, tahu temenan. Males banget nih, aja. Enggak. Bocahnya umur semuanya kali ya. Mana ini? Baca doa kali terbangun. Bismillahirrahmanirrahim. Buruan apa? Jadi kayak orang mati ya. Tidur di sini kakak. Ah, bangun. Bangun nih. Diapain gua udah orang mau bangun. Eh, napas buatan R, R, napas buatan. Lu cium mah R. Kan bangun R kayak di film-film R kalau dicium. Ih, kagak mau bangun. Susah banguninnya aku dari Cium tadi. biar bangun. Eh, bangun. Bangun ah, ih. Ah. Bangun. Kata kagak mau bangun, cium dulu kali biar bangun. Ah, bangun. Kata cium kasih cium. napas buatan kayak di film-film. Napas buatan. Cium nih. Mm-mm. Ah. Eh, tapi kan belum halal. Iya, terus ngapain? Dil, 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 lu ambil air ini, Dil. Eh, dia, Iya, Udah setengah usapin bulan dia mukanya. main apa? Tadi udah marahin dia. Usapin Oh, mukanya dibilang. gue jagain. Langsung ah, cepetan. Ah, Ih, cepetan lari. sini sih. Ambil air di ember. Bangun. Usahin banget nih bocah. Begini nasibnya kecil mah nih. Disuruh-suruh aja gawenya. Ah, ini emang apa bisa di sini? Ih, gua nggak tahu, orang gua lagi jalan sini tahu-tahu dia ngeliat udah begini. Emang orang sampai pingsan. Tutup pingsan di sini. Pingsan sini, gua mau nolong ini niatnya. Tuh, usapin kali biar bangun. Ah. Ah, bangun. Maka perasaan ada yang Ah, nyuap ya. bangun. Kurang banyak airnya. Ah, bangun, ah. Eh, Gimana, Bro? gini nih, awas nih, nih. Baru bangun lu. Tuh kan bangun kan? Ah, ngapain di sini? Eh, Pada basah ini lah kak. Ngapain di sini? Tadi kan Aang lancong sama Neng. Aang disuruh ngarit nih sama dia nih berdua tuh baju ini dia, baju ini hitam pada sama ngarit. kuning nih. Nih, gak sana lu sama saudara tega banget nih ya pada. Emang nih, kabur sana kabur. Kuburan mulu ini. Ngarit di mana nih gue ya? Apa lu belum nongol? Alhamdulillah udah ora ada. Cium. Kan belum nikah, kagak boleh lah, belum halal. Kayak di Ah, film-film. bangun halalin ah. Ini disuruh ngarit sama dia nih tadi nih. Aa disuruh ngarit sama Iya dia. nih. Dandanin gua. Mana pala gua? Mukanya mana? Ini. Balik. Ih. Itu. Tilup. Nah.